Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İң тәүҙә әҙ генә уйлап ҡарайыҡ. Бына Рамаҙан айының 20 көнө үтеп тә китте. Был да ғибрәт. Яҡшы нәмәләрҙең ваҡыты, фазиләте бик тиҙ үтеп китә. Шулай уҡ беҙҙең ғүмеребеҙ ҙә тиҙ үтеп китәсәк. Кем үҙенең көндәрен һәм төндәрен ҡулланып ҡалған, шул бәхетле. Әгәр ошондай ваҡыт тура килгән икән, беҙ уҙышмаҡтан уны ҡулланып ҡалырға тейешбеҙ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Мән сама Рамадана иманан ва ихтисабан, ғуфира лаху ма тaqaddama мин замби." Кем Рамаҙан айында ураҙа тотҡан һәм ул быны Аллаһ Тәғәләгә инанып, ышанып һәм унан савап көтөп эшләгән, шуға бынан алда булған гонаһтары ғәфү ителер тигән. Был хадистың икенсе өлөшөндә "Мән ҡама Рамадана иманан ва ихтисабан." Кем Рамаҙан айында ҡыям ҡылған, ягъни төнгө нәфил намаҙҙар ҡылған, уға бынан алда булған гонаһтары ғәфү ителер тейелгән. Тимәк, кемгә ошо ике эш бирелгән, шуға бик ҙур форсат бирелгән. Әлбиттә ки, кешенең был эштәрҙә ниндәйҙер барыбер етешһеҙлеге була. Кешене бала саға, ҡатын әүрәтә. Шулай да ғибәҙәттәргә айырым ваҡыт бирер кәрәк. Әгәр кемдер Рамаҙан айының башында кәрәгенсә тырыша алмаған икән, ул 10 төндә тырышырға тейеш. Ҡалған 10 төндә инде. Былар йылдың иң бөйөк төндәре. Уларҙың араһында 1000 айҙан да хәйерле булған төн бар. Хәдистә әйтелгәнсә, эштең баһаһы уның һуңғы өлөшөнә бәйле. Шуға кем был айҙың башында вайымһыҙлыҡ күрһәткән булһа, уны камил рәүештә бөтөрөп ҡуйһын. Айҙың башын кәрәгенсә тырышмаған булһаң, һин бит тәүбә ҡылып, Рамаҙан айының һуңғы көндәрен һәм төндәрен тырыша алаһың. Сөнки Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям ошо һуңғы төндәрҙә башҡа төндәрҙән нығыраҡ тырышҡан. Бының турала Аиша, мөминдәр әсәһе, радиллаһу анһа, 2 сахих китабында риүәйәт итә. Ошо төндәр кергәндә, Рәсулуллаһ, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям, изәренә, ягъни кейеменең өҫкө өлөшөнә нығыраҡ төрөнөп, төндәрен йоҡламай үткәргән, ғаиләһен уятҡан тиелә. Был хәдис уның тырышлығын, ошо төндәрҙә ҡылған ғибәҙәтен асыҡлай. Шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям иътикафты Рамаҙандың уртаһында ҡылыр булған. Кем белмәй, иътикаф ул мәсеткә барып, шунда нисәлер көн ҡалып, мәсеттән сыҡмай ғибәҙәттәр менән булышыу тип атала. Шунан Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейхи ва саллям ҡәҙер кисәһе Рамаҙан айының һуңғы 10 төнөндә тип хәбәр килгәс, ул иътикафты ошо һуңғы 10 төндә ҡыла башлаған һәм шулай итеп Аллаһ Тәғәләгә киткәнсе дауам иткән, ғүмеренең аҙағына тиклем. Тимәк, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям ошо төндәрҙе ғибәҙәттәр менән үткәрергә тырышҡан. Тимәк, беҙ ҙә был төндәрҙе намаҙҙар, Ҡөрьән, доғалар менән үткәрергә тейешбеҙ. Ҡәҙер төнөнөң күп өлөшө нәҡ ғибәҙәттәр менән үтергә тейеш. Рамаҙан айының һуңғы 10 төндәрендә ҡылына торған иң яҡшы ғибәҙәт ул намаҙ. Күпме ҡыла алабыҙ, шунса ҡылырға тейешбеҙ. Ашарға ла, эсергә лә ярамай тигән һүҙ түгел, ләкин ваҡытыбыҙҙың күберәге шул намаҙҙа һәм Ҡөрьән уҡыуҙа булырға тейеш. Әгәр кешегә ҡыйын түгел икән, ул төнө буйы намаҙ ҡылырға, әгәр арып китһә, ял минуттарында Ҡөрьән уҡып, зикр ҡылырға тейеш. Шулай итеп, ул төрлө ғибәҙәттәрҙе бер-бер артлы ҡыласаҡ. Ләкин уларҙан иң фазиләтле булғаны нимә тип һораһалар, беҙ намаҙ ҡылыу тип яуап бирербеҙ. Бының турала хәдисте килтерҙек инде. Ҡәҙер кисәһе иң бөйөк төн булғанға күрә, ғалимдар Рамаҙан айының һуңғы 10 төнө Зул-Хиджа айының 1-нсе 10 төнөнән өҫтөн тигәндәр. Сөнки уларҙың эсендә ҡәҙер кисәһе бар. Ягъни Рамаҙан айының һуңғы 10 төнөнөң береһендә ҡәҙер кисәһе бар. Ҡәҙер кисәһе башҡа төндәрҙән генә өҫтөн түгел, ул шулай уҡ 1000 айҙан да хәйерлерәк. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям башҡа төндәрҙең береһендә лә ваҡыттың күбен намаҙ менән үткәрмәгән. Ләкин ошо һуңғы 10 төндә ул намаҙын йоҡламай ҡылған.
Мөминдар әсәһе Айша әйтүенсә, Рамазан айының 1-20 төнендә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям намаз да кылган, йоклаганда, ә һуңгы 10 төн башланганда ул төндәрен йокламай үткәргән. Был хадистың иснады даиф булуына карамастан, көсле хадистәрдә Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям төндәрен намаз менән ихья иткәне асыклана. Шуңа сахабалар да был төндәрдә мәсҗидтән кайтмай ихья иткәндәр, ягъни терелткәндәр. Пәйгамбәрдән саллаллаху алейхи ва саллям үрнәк алгандар. Улар уның артынан 21-нче төндә намаз кылгандар. Шуннан тагы бер төн, шуннан тагы бер төн дәвам иткән. Мәсҗидтә кешеләр арта башлаган. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям намазды шул тиклем озак итеп кылган, хатта Әбу Зәр дигән сахаба без сәхәрдә ашап өлгермәсбез дип курка башланык дигән. Абдурахман ибн Хурмуз әл-А'радж әйтүенсә, сахабалар хатта таякка таянып торгандар. Ошо йөзәрләгән аяттар укылган сүрәләрдә укып сыккансы инде. Әл-Бақара сүраһын 8 рәкъәттә укый торгандар дип риваят ителә. Бына шулай сахабалар ошо төндәрдә бөек тырышлык күрһәткәндер, кардәшләр. Шуңа без дә улардан үрнәк алып, ошо һуңгы 10 төндә файда менән үткәрәйек. Кемдәрнең мөмкинлеге бар, i'tikafga кирһен. Был сөннәт, уны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям һәр вакыт кылган. Тик бер ел гына мәсҗидтә катындар артып киткәс, ул i'tikafын туктатканда Шәввал айында тултырып куйган. Шулай ук Рамазан айының һуңгы көндәрендә һәм төндәрендә күбрәк Коръән укырга кирәк. Әгәр быга тиклем кемдер Коръәнде 3 көндә укыган икән, 2 я хатта 1 көндә укып караһын. Әүвәл мусламандар, изге сәләфтәр Коръәнде Рамазан башында 7 көндә укыр булһа, Рамазанның азагында 3 көндә укыгандар. Кемдер 2, кемдер 1 көндә лә укыган. Сәләфтәр арасында Коръәнде Рамазан айында 60 тапкыр укыгандар да булган. Мәсәлән, был имам Әш-Шафии турасында әйтелә. Шундый хәбәр бар. Ул Рамазан айында Коръәнде 60 тапкыр укып сыккан. Мөһим булган нәмә тырышлык күрһәтү. Коръәнде күбрәк укып, уйланыр кирәк. Шулай ук Рамазан айының азагында күп кылына торган гыйбадат зикр әйтү. Безнең телебез хадистә әйтелгәнсә, зикр әйтүдән евеш булырга тиеш. Ултырганда, турганда, кайдалыр китеп барганда, һәр вакыт зикрдә булайык. Был бөек һәм изге вакытта бар кылган эшләребез өчен савап арттырылып бирелә, кардәшләр. Шулай ук был изге көндәр һәм төндәрдә кылына торган эш садака һәм башка төр изге гамәлләр. Уларны табып, катнашырга тырышайык. Һәм һәр бер төндә шулай булһын. Әгәр һинең ниндәйдер изге эшең кадер кисәһенә тура килә икән, был эш 80 ел дәвамына кылынган кеүек итеп язылыр. Чөнки 1000 ай ул 80 елдан да артык. Бер генә төн намазда үткәрһәң һәм ошо төн кадер кисәһе булһа, һин 83 ел намаз кылган кеүек булырһың. Шулай ук зикр. Был Алла Тәгаләнең нигъмәте. Ул кемгә теләй, шуга нигъмәтләрен бирә. Иң зур югалту ул ошо төндә үзеңнең күзләрең менән кулактарыңды хәрам нәмәлә куллану. Мәсәлән, телевизордан төрле каналдар карап ултыру. Я рөхсәт ителгән булһа ла, ләкин уендар менән әүрәү. Был вакыт эш, тырышыу, иҗтиһад вакыты. Ошо нәмәләрдә без ярышырга тиешбез. Алла Тәгалә һиңа изге вакыт бүләк иткән, ә кемдер унан мәхрүм калды. Бәлки улар ошо төндәргә тиклем яшәп етергә теләгәндәрдер, ләкин үлем уларны алып киткән. Кадер кисәһе изге төн. Ундай төн юк. Уның исеме Кадр, гарәпсә Кадр. Тәкъдир менән бер тамырдан. Был төндә бөтә эштәр дә 1 елга тәкъдир кылына. Ягъни билдәләнә. Алла Тәгалә киләсәк елда ни булырын билдәләп куя. Икенче бер фикергә күрә Кадр, Кадр дигән һүз ул олы дәрәҗә. Олы дәрәҗә мәгънәһендә. Без башкортчалар кадере, фәлән нәмәнең кадерен белмәйҙәр тибез, мәсәлән. Кадер димәк ул олы дәрәҗә. Ул шундый дәрәҗәгә ия булгач, Алла Тәгалә уга шундый атама биргән. Уның турасында аерым сүрәләр индерелгән. Өченче фикер буенча, Кадр һүзе Кадр ошо төндә ергә ингән фәрештәләр сәбәбеннән бирелгән. Улар был төндә шул тиклем күп инә һәм ердә уларның күплегенән тыгыз булып китә. Кадр һүзенең бер мәгънәһе ул тыгызлык. Шуга ошо төндә шайтандар касышып бетә.
Улар был тиклем фәрештәләр эргәһендә була алмай. Был төндә Җибрил дә ергә төшә, һәм уның менән бар фәрештәләр дә инә. Улар намаз кылучы мөмин кешеләргә карап, уларның зикрләренә, намазларына шаһидлык кылалар. Был төн ниндәй төнгә туры килә дип һораһалар, буның туралы галимдар төрле фикер әйткән. Кемдер уны ел һайын бер генә төндә була, башка төндәргә шылмай дигән. Күп сахабалар уны 27-нче төн дип әйткәннәр. Буның туралы хатта Убай ибн Каб ант килтергән. Шулай ук Муавия ибн Аббас, Умар әйткәннәр. Убайдың һүзләре Сахих Муслимда килтерелә. Икенче төркем галимдар Кадр кисәһен шылып йөри дип һанаган. Сахих риваяткә күрә, Кадр кисәһе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям заманында 21-нче төнгә туры килгән. Шулай ук 23-нче төндә лә, 27-нче төндә лә булган. Булар барыһы ла Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейһи ва саллям риваят ителә. Әл-Бухари һәм Муслим йыйынтыкларында, сахихтарында әйтелгәнсә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Миңа Кадр кисәһе күрһәтелде, һәм мин үземде һауга һәм евеш ергә сәҗдә кылганымды күрдем" дигән. Әбу Саид Әл-Худри әйткән: "Мин Пәйгамбәрне саллаллаһу алейһи ва саллям иртәнге намазны кылганда күрдем, һәм уның танавында евеш ер ябышып калган ине." Димәк, был төндә ямгыр яуган һәм был төн 21-нче төн булган. Абдулла ибн Унайс үзенең атаһыннан риваят иткәнгә күрә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям уга 23-нче төн сыкмаска кушкан һәм нәкъ ошо төн Кадр кисәһе дигән. Ошнан һуң Ибн Унайс Кадр кисәһенең 27-нче төндә булуы турасында фәтва бирә торган. Кыскаһы мөһим нәмә Кадр кисәһе шылып йөри. Күп юллар аша риваят ителгәнсә, Кадр кисәһен һуңгы 10 төндә табырга тырышыр кирәк. Кем тик бер төндә тырыша ла, калган төндәрдә ялкаулана, шул бөек тәкъсир кыла. Тәкъсир упущение була руса. Шуңа Аллаһ Тәала бездән был төндең датаһын яшергән. Bir sahih hadiste әйтелгәнсә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларга Кадр кисә турында хәбәр итәргә сыккан булган. Ләкин бунан алда ике кеше бәхәсләшеп киткән. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Мин һезгә Кадр кисәһе турында әйтергә теләгәйнем, ләкин фулан менән фулан бәхәсләшеп киттеләр һәм миннән был мәгълүмат тартып алынды" дигән. Бәлки бында һезнең өчен ниндидер хәер бардыр дигән. Бу ысынлап та шулай. Әгәр кешеләр Кадр кисәһен там буларак белһә, тик шул төндә тырышыр да, икенче төндәрдә тәкъсир кылырдар ине. Хатта безнең көндә лә күрергә була, кеше 27-нче төнгә тиклем нисек теләй шулай яшәй, 27-нче төн кергәндә мәсҗидкә барып намаз кылалар, Коръән укыйлар, дуга кылалар. Кем Кадр кисәһенең шылып йөргәнен белә, шул Рамадан айының һуңгы 10 төнендә лә тырышасак. Кадр кисәһенең так төндә булуы ихтималрак. Так русса нечетный була. 21-нче, я 23-нче, я 25-нче, 27-нче, 29-нче төндә. Ләкин мусулман тик билдәле төндә я көндә генә түгел, гомер буе тырышырга тиеш. Ибадәттәрдә булырга. Зир ибн Хубайш дигән сахаба Убай ибн Каб 27-нче төн Кадр кисә дип ант итә. Тигәс, Ибн Мәс'уд әйткән: "Кем Кадр кисәһен югалтмаска теләй, шул төнгө намазларын ел әйе кылһын." Ибн Мәс'удтың был кәңәше бик хикмәтле. Кем ел буе төнгө намазлар кыла, ул Кадр кисен мотлак намаз менән үткәрәсәк. Аллаһ Тәала барыбызга ла ошо көндәрне һәм төндәрне бәрәкәтле итеп үткәрергә ярдәм итһен. Амин.